Arestado ang 5 persona makali sa sakyadan kan otoridad ang subuot drug den sa barangay San Francisco, Baaw, Camarines Sur, alas 11:55 nin banggi kaining Lunes, Pebrero 3. Pigbista ang mga suspetsado na sinda alias Raquel, 51 anyos, may agong drug den maintainer, asin residente ka na unambita na barangay, alias Tanggol, 40 anyos, may live-in partner, drug den visitor, alias Ray, 31 anyos, may live-in partner, drug den visitor, alias Bert, 25 anyos, may agom, drug den visitor, asin si alias Gab, 24 anyos, may live-in partner, drug den visitor, na enterong warang trabaho asin enterong residente sa nasabing banwaan. Nakwa sa posisyon nindaan 4 na gramo kan pigtutubo na shabu asin iba pang drug paraphernalia. Basado sa impormasyon, haloy ng pigbabantayan kan otoridad ang mga suspetsado. Nakadulag naman ang saro pang drug maintainer na aki kan babaying sospek. First time pa lang po sila. Sila po yung mga nadatnan po doon na parokyano pag dating po sa lugar ng operasyon. Naaresto ang mga suspetsado kan pinagsararong pwersa kan Municipal Drug Enforcement Unit, Baaw Municipal Police Station, asin sa pakikipagtabangan kan Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol. Nananawagan po sa publiko at sa lahat po ng mamamayan ng bayan ng Baaw na suportahan at makiisa po sa aming programa upang malabanan po ang illegal na droga. At kung sino man po sa inyo ay may nalalaman na nai-involve sa illegal activities dyan sa lugar niyo, ay huwag po kayong mahiya o matakot na mag-report po sa himpilan ng Baaw. Sa presente, nasa ipatura pa kan Baaw MPS ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Naaatubang sinda sa pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.